pembe üniformalı, maskeli insanların görev aldığı, 456 kişinin büyük bir para ödülünü kazanmak için oyun oynadığı o diziyi birçoğumuz biliyoruz. Squid Game. Masum çocuk oyunlarının ölümcül bir yarışmaya dönüştüğü bu yarışmada katılımcılar sadece hayatta kalmaya değil, aynı zamanda birbirlerine karşı mücadele etmeye zorlanıyorlar. Ancak Squid Game'deki bu dehşet verici senaryo, gerçek hayatta Güney Kore'nin karanlık geçmişindeki Brothers Home olayı ile benzerlik gösteriyor. Tıpkı Squid Game'deki gibi insanlar acımasızca kontrol edilip hayatta kalmak için zorla çalıştırılıyorlar. Bu videoda Brothers Home olayının gerçeklerine yakından bakacağız. Güney Kore, 1950'lerdeki Kore Savaşı'nın yaralarını sardıktan sonra ekonomik olarak büyümeye başladı. 1986 Asya Oyunları ve 1988 Seul Olimpiyatları öncesinde ülke, uluslararası alanda yeniden markalaşmaya yönelik büyük yatırımlar yapıyordu. 1980'ler Güney Kore'nin askeri diktatörlük rejimi altında ekonomik kalkınma ve modernleşme sürecinin hız kazandığı bir dönemdi. Ancak bu dönemdeki ekonomik büyüme hikayesinin arka planında büyük bir toplumsal trajedi gizliydi. 1975 yılında Güney Kore'nin Busan şehrinde devlet desteğiyle kurulan Brothers Home adlı rehabilitasyon merkezi resmi olarak evsizler, sokak çocukları ve toplumun zayıf bireylerine yardım amacıyla açılmış gibi gösterilse de gerçekte büyük bir insan hakları ihlali gerçekleştiren bir çalışma kampıydı. Hükümet dış dünyaya temiz ve düzenli bir imaj göstermek için evsizleri, yetimleri, engellileri ve sokakta yaşayanları toplama kamplarına benzer yerlere yerleştiriyordu. 1975 yılında Güney Kore İçişleri Bakanlığı, belediyeleri ve polis departmanlarına her ay serseri devriye ekipleri oluşturulmasını zorunlu kıldı. Seul ve Busan gibi büyük şehirlerde sosyal arınma projeleri adı altında serseri gözaltı tesisleri inşa edilmeye başlandı. Sokaklardaki dilenciler, terk edilmiş çocuklar, engelliler ve hatta herhangi bir suça karışmamış sıradan bireyler dahi kimlik kontrolü yapılmadan toplanarak bu tesislere gönderiliyordu. Özellikle Busan'da polis gözetimsiz çocukları ebeveynlerinden habersiz bir şekilde gözaltına alıyordu. Tutuklananlar Güney Kore genelinde 36 gözaltı tesisine dağıtılıyordu. Bunlardan en büyüğü ise Brothers Home'du. Brothers Home resmi kayıtlara göre 3500'den fazla insanı barındırıyordu. Ancak burada tutulanların yalnızca %10'u gerçekten evsizdi. Kalan %90'ı ise sokaklardan rastgele toplanan tamamen masum insanlardı. Serserileri taşıma aracı yazılı beyaz otobüsler Busan sokaklarında dolaşıyor ve evsizler, engelliler, yetim çocuklar ve kimlik göstermeyen sıradan vatandaşlar topluca alınıyordu. Sokakta rastgele seçilen bu insanlar toplum düzenini bozucu unsurlar olarak görülüyor ve rehabilitasyon bahanesiyle bu korkunç tesislere kapatılıyordu. Bu mağdurlar arasında çocuklar da vardı. Mağdurlardan biri olan Choi Song-woo 13 yaşında okuldan dönerken polis tarafından durduruldu. Çantasında okuldan aldığı öğle yemeğinin artığı olan yarım somun ekmek vardı. Polis memuru ekmeği çaldığını iddia ederek Choi Song-woo'ya işkence etti ve işlemediği suçu itiraf etmeye zorladı. Ardından Brothers Home'a gönderildi. Polis sokaklarda rastgele insanları durdurup kimlik kontrolü yapmadan gözaltına alıyor, özellikle de yoksul ailelerden gelen çocukları hedef alıyordu. Bu çocuklar işlemedikleri suçlarla damgalanıyor, hırsızlıkla suçlanıyor ve toplumdan koparılıyordu. Brothers Home, Güney Kore'de evsizlere ve topluma kazandırılması gereken bireylere yardım etmek amacıyla rehabilitasyon merkezi olarak kurulsa da, gerçekte bir toplama kampı gibi işleyen bu merkezde insanlar zorla çalıştırılıyor, kötü koşullarda yaşamaya mecbur bırakılıyordu. Mahkumlar tesisin içerisinde çok sayıda endüstriyel yapı ve binanın inşasında görev aldı. Daha sonra bu kişilere tesislerde iş verildi. Ayakkabı, kalem, giysi ve olta takımı gibi ürünlerin üretildiği 20'den fazla fabrikada, ahşap, metal ve tekstil sektörlerinde zorla çalıştırıldılar. Ürettikleri ürünler yurt dışına ihraç edilerek büyük karlar elde edildi. Her gün sabahın erken saatlerinde çocuk şarkılarına benzeyen yüksek sesli bir alarm ile uyandırılan mahkumlar
günde en az 14 saat çalışmaya zorlanıyor ve bunun karşılığında hiçbir ücret almıyorlardı. Tesis yetkilileri mahkumların emeğini kullanarak ciddi miktarda gelir sağlıyordu. Yaşam koşulları son derece kötüydü. Yetkililer mahkumları 120 kişilik gruplara ayırarak ranzalarla dolu küçük odalara yerleştirdi. Bir yatakta 4 kişi yatmak zorunda kalıyor, daracık odalarda yetersiz beslenme ve temiz su olmaksızın yaşamaya mecbur bırakılıyorlardı. Brothers Home'da kalan herkese tıpkı bir Squid Game oyuncusu gibi birer numara verildi ve artık isimleri yerine bu numaralarla çağrılmaya başlandılar. Ayrıca herkese hiç yıkamadan giymek zorunda kaldıkları beyaz çizgili mavi eşofman takımları ve lastik ayakkabılar verildi. Tesiste disiplin fiziksel cezalarla sağlanıyordu. En küçük bir hata bile dayak veya hücre hapsiyle cezalandırılıyordu. Mahkumlar zaman zaman bazı acımasız oyunları oynamaya zorlanıyordu. Bu oyunlardan biri Hiroşima'ydı. Mahkumlar baş aşağı asılarak gece saat 1'e kadar bekletiliyor, düşenler dayak yerken dayanabilenler ödüllendiriliyordu. Bir diğer oyunda ise mahkumlar uzun süre dayanması neredeyse imkansız pozisyonlara sokuluyor, hareket edenler sert şekilde cezalandırılıyordu. Brothers Home'da ölüm oranları oldukça yüksekti. Mahkumların büyük bir kısmı aşırı çalışma, yetersiz beslenme ve maruz kaldıkları fiziksel ve psikolojik şiddet nedeniyle hayatını kaybediyordu. Tesiste kayıtlara göre en az 657 kişi yaşamını yitirdi. Ancak ölümler resmi olarak belgelenmedi. Hayatını kaybeden mahkumların bedenleri gizlice gömülüyor ya da yakılıyordu. Hükümet bu tesislerde kalanlara serbest bırakıldıktan sonra geçimlerini sağlayacak beceriler kazandırdığını iddia ediyor ve bu yerleri övgüyle tanıtıyordu. 1980'lerde tesisin sahibi evsizliği azaltmaya yönelik çalışmalarıyla takdir toplasa da gerçekte burada insanlar sistematik olarak zorla çalıştırılıyor ve temel insan haklarından mahrum bırakılıyordu. Aslında buraya gelenlerin bir yıl kadar kalıp rehabilitasyon tedavisi aldıktan sonra serbest bırakılmaları gerekiyordu. Ancak proje hiç de öyle işlemedi. Olayla ilgili yapılan sonraki soruşturmalarda Brothers Home'daki tutukluların keyfi gözaltı, zorla çalıştırma, işkence ve cinsel şiddet gibi ciddi insan hakları ihlallerine maruz kaldığı ortaya çıktı. Tesisin başkanı, devlet fonlarını kötüye kullanmak ve mahkumları zorla çalıştırmak gibi suçlamalarla yargılandı. Ancak aldığı ceza işlediği suçlarla kıyaslandığında oldukça hafifti. Zimmetine para geçirme suçundan dolayı 2,5 yıl hapis cezası ve küçük bir para cezası aldı. Ancak hiç kimse ölümlerden veya gerçekleşen insan hakları ihlallerinden sorumlu tutulmadı. İlk bakışta Squid Game'in Brothers Home olayından ilham alınarak yeniden canlandırılmış hali olabileceği fikrine kapılmış olabilirsiniz. Ancak Squid Game dizisinin yaratıcısı bir röportajında diziyi 2009'da yaşadığı ekonomik zorluklar sırasında yazdığını belirtmiştir. Yine de Squid Game ve Brothers Home olayı arasında bazı ürkütücü benzerlikler bulunmaktadır. Her iki hikayede de toplumun zayıf bireyleri seçilip araçlarla alınıyor, katı kurallar uygulanıyor ve hayatta kalma mücadelesi veriliyor. Her iki yerde de tek tip kıyafetler giyiliyor, mahkumlar ranzalarda yatıyor, çocuk şarkısına benzeyen bir alarm ile mahkumlar uyandırılıyor ve ceza içeren rekabetçi oyunlar oynanıyor. Ayrıca Brothers Home'dan kaçmayı başaran bir grup mahkum, yaşadıklarını halka anlatmaya çalışması ve yetkililerin anlatılanların uydurma olduğunu düşünerek inanmaması, tıpkı Squid Game'deki 456 numaranın polisleri durumu anlatıp inandırıcı bulunmamasıyla oldukça benzerlik gösteriyor. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.